Mwaonano bungwe la maloya kunoko ku Malawi akunenatu kunoti apolisi analakwitsa kupezeka zonotino atulutsa zigandanga zija zinapha malemu Victoria Bobe ndikukazijambula kuzika pa mbalambanda yonse wina yense kuona mtundu wa Malawi ati zimene zijapanga zija alakwitsa kwambiri. Ndekulitu kuwaluza zala kumeneko iyayi imeneyo musokoneza fair trial chani chani maufulu awo chani zambirimbiri zomwe akuyankhula. Koma maloya inuyo ndi amene muyankhula zimenezo, apolisi aja motino olo simungakhale nawo gulu lomwe bravo, well done, ntchito imene mwagwiraji mukupanga bwanji? Kodi zinthuzi mukuziyendetsa motani inuyo? Kodi ayi, mutilole kuti tifotokoze nkhani bwinobwino kunena kuti kunokutu ku Malawi kuli bungwe lomwe limatchedwa kuti no Malawi Law Society. Bungwe limene lili limapangidwa ndi maloya okhaokha. Nde bungwe limeneli lapezeka kuti tikutsatira zomwe zinachitika dzulo. Tikudziwa bwinobwino kunota apolisi atalengeza kunotino agwira anthu amene anapha malemu Victoria Bobe ndipo anthu avomereza mu chitokosi, anatulutsa dzulo ndikuwapititsa ku nyumba ya malemu Victoria Bobeko kuti akafotokoze bwinobwino mmene anapangira chipongwe zimenechi. Munaonera mavidiyo mmene zinayendera. Akuti chifukwa chonena kuti zimenezi jazi zinaulutsidwa masamba amchezo, ma TV kandi marediyo, kungoulutsa zimene zija pamene paja, akuti apolisi alakwitsa kwambiri. Amene akuti alakwitsawa ndi ndani? Bungwe lili la maloya litu khala pasa kunoti apolisi pamene pomwe alakwitsa, simungabwere ndi kudzapezeka kuti mukuulutsa zimene zija pamene zinthu zija zoti kafukufuku munakachitabe. Pamene paja mwalakwitsa kwambiri. Taonani zinthu zija zazungulira pena paliponse, zapangitsa anthu ayankhule zosiyanasiyana chani. Chimene mwachita pamene pajapa kumachita kuwayankhula, kuyankhulana ndi anthu aja live, ye munapha bwanji apa, munapanga motani apa, munapanga motani? Pamenepo kodi ntchito mungamagwire choncho? Simunayigwire ntchito mwa professional iyayi. Munakapeza njira zina zake zoona ntchito yanu mukamayigwira izioneka kuti mukuyigwira professional. Pamene pajapa chomwe mwachita inuyo ndiye kutino mwapangitsa kunotino anthu amene ajawa amene akuganizidwa kuti anapha malemu Victoria Bobewo asakhale ndiye kutino ndi fair trial, kutino chikijeni yawo mulandu wawo usakayende bwinobwino mwachilungamo, chifukwa akapita pa khoti ndiye kutino majaji akakhala naonera kale anthu akufotokoza china chilichonse chani, sangazibakirenso. Jaji akangopeza kuti angobereka chigamulo chimene mene wayionera ngati jaji wayijaja kale nkhani chichonsecho, nkhani chisinatani, sinalowe pa khoti. Fair trial pamene kwapota mwalakwisa, pamene iwo ajawo ali ndi ufulu onse aja amene akuganizira kuti anapha malemu Victoria Bobe ali ndi ufulu otino akhale ndi chani, ndi fair trial. Pamenepo mwatani? Mwalakwitsa, chifukwa chonoti malamulo kunoko amachita kukamba motsindika kunena kuti munthu wina aliyense ngosalakwa pokhapokha ndi kuti no khoti lovomerezeka la malamulo limuvomereze, lipereke chigamulo kuti munthuyo ndolakwa. Koma anthu aja pamene zili panopa ndi osalakwa. Kafukufuku akuchitika, koma anthu aja ngosalakwa pokhapokha khoti lija ligamule kuti ndotani, ndolakwa. Akutero kuti zikasokoneza ndi kuti no ma process onse amene amachitika no ku khoti paja pa milandu ngati imeneyi. Kumafunsabe kuti amene amakamba zimenezi ni ndani? Fawu nde chingati chipongwe kwambiri, so kuyankhula mwa chipongwe kwambiri kumeneko. Mukuiona bwanji ma guys? Mutiuzatu mu comment section. Koma tikuwuzeni munthu amene amakamba zimenezi. Amene amakambatu zimenezi kuteko dzina lake ndi Davis Njovu amene mukumuona pa screen panopo, ndipo mkulu amene yuyu kutekotu ndi president wa Malawi Law Society. Okay, ndikuti no bungwe limene lili la maloya onse, maloya onse, president wawo ndiyeyo Davis Njovu. Akunena kuti no apolisi pamene paja alakwitsa kukapanga zoona kuti anthu ajambule zimene zija mpakana mtundu wa Malawi uonere iwo aja akuwafunsa mafunso anthu aja, anthu aja ndikumayankha. Alakwitsa pamene paja, pakasokoneza ndikuti mene zingakayendera kuti judicial proceedings mene zingakayendere pakakhala prejudice. Mene zingakayendere ku court sizingakayende kobwino. Anthu aja ndikuti alibenso fair trial pamene pajapa, zili ngati aweruzidwa kale mwa njira ina yake, tinene chonchete. Akutero. Kwafunsabe nde ma guys amene ali ku polisi kuti inu nde inuyo nkhani mukutipo bwanji kodi? Akuti tuyu mwalakwitsatu. Amene amayankhulira polisi kunoku ku Malawi, Laelo Chintembo, wakamba zonota ifetu ngati apolisi sitinalandire dandaulo lina lililonse kuchoka ndekuti kwa anjovuwo amene ndi woyang'anira maloya anzawo, sanadandaule ku polisi kuno, nde ife tiziyankhulapo cha zotikhudza zimene. Ife tagwira ntchito dzulo. Iwowo ngati ali ndi vuto abweretsa dandaulo lawo ku polisi, koma ife sitingakhale pasi ndikumangoyankha zimene iwo akuyankhula uko chani, kuti ayankhula kudzera kwawo, kenako ife tadzimva, kenako ife tiyankhe. Ayi, ife sitingapange zimene. Iwowo abwere, ngati ali ndi dandaulo abwere ku polisi, adzatani, adzadandaule. Azona chabwino. Mmenemo ndi mmene zayendera. Mafunsabe funso lonena kuti kodi maloyawa amapanga chani? Ndakamba kale konso m'mbuyomo, maloya muliso ndi vuto lina lake. Ntchito yanuyo inde ndi ntchito yonena kuti imayenera ikhale ntchitonso yabwino, koma mmathandizira nthawi zina zake kumasula zigandanga ndikumapezeko zoti mukapachikano anthu osalakwa mu khoti. Foto osalakwa uja sangakwanitse kutani, kuziyankhulirano yekha. Inuyo mmathiathialika pakamwa kwambiri mpaka na ndikumamasula zigandanga. Ngatinso mbava, olo mbava zimene zikuba ndalama zaboma zimapezeka nthawi zina zake zikupulumuka, zimapulumuka chifukwa cha inuyo maloya. Yet deep down mmachita kuziwa zonena kuti izizi ndi mbava ndithu, ndalamazi ndi zinabadi izizizi. Kumbali konso mmachitanso gwirizano te munapangadi, napangadi, komano okay, ha, musadandaule, ndapa tikapanga motere motere, tikayankhula motere, izi musakayankhule, izi mukasakayankhule fa zikakupachikani, komano tikapanga motere motere, mukandisiye ndikayankhuleni, ndikakupanga defend, inu mukapeze kuti mwawina. Anthu ndikumawinadi milandu ija, koma mbava zachabechabe zimene zikuononga misonkho ya Malawi, zikuononga dziko lino, zigandanga ndi zigandanga, mmakhala muzikira kumbuyo gulu la achina Lester Maganga ajawa amene ino ndekuti ino amaganizidwa anapha Witika. Inuyo mmakhala mukapita pa khoti ndekuti mukayikira mbuyo amene ajawa, poti ndi ganyu wanu, ndi mmene mmadyera, mchere wanu mumapeza mmenemo. Ndifunso longonena kuti kodi imeneyo ndi noble job? Imeneyo ndi ntchito yolongosoka imeneyo? Chifukwa chiona kuti uloyatu ntchito yako umayenera ukhale kuti uzimenyera nkhondo anthu osauka, anthu amene sangathe kuziyankhulira, koma the opposite, that's what happened. Mumachita zosiyana ndi zimene tikukambazo. Mmakhala busy kukamenyerano nkhondo anthu olakwawo, ndikuti anthu opanda mawuwo ndikumakapachika mpaka nakatani, akapeze kuti akalowa mchitokosi. Maloya simotithandizanso mwa njira ina yake, and ma example abwino ogwirika alipo, ngati achina ndani, achina Jefferson Kadzipatike, amakhala busy ku blokano kunoti no, polisi isagwire ntchito, kumapita kumaka ku khotiko kumakaletsa kuti polisi isakapita kukasearcha kuchani, ku famu ya Chithyola Banda, osangoti zokhala zonse sakasearcha galu aja kwachakwera. Ama maloya, chifukwa chonoti mwathyathyalika kwambiri pakamwa, lamulo lija mukumatha kuliona ndikumaona ma loopholes ake kuti nomofoka mwa lamulo ndimuti ndikupanga bend mmenemo mpaka nanu ma agenda anu akupanga. Kodi number one, ntchito yanu ndi chani? What is your mission? Choyambirira chikuyenera muzidzifunsa zimenezo, chifukwa ndekuti ino apa you need to redefine your mission. Mission yanu kodi ndekuti ndiyongothandiza wina aliyense amene angabwere ndi nkhani, olo ali mbava, kapena mmaonanso kuti, "Ah, ntchito yanga ine ndifuna kukhala loya onena kuti no, anthu amene alibe mawuwo, amene sangakwanitse kuzipanga defend okhawo, koma ndi osalakwa, ndi ine ndikapange defend," kapena mukungotsogoza ndalama, ndalama, mteleshede? Ndeti mamvetsetsa nkhani ya mteleshedeyo, komano ndekuti ukalowa apapa nkumayankhulanso choncho maloya, ngati kuti inuyo nde oyerawo, chonsecho inuyo ndi amene muthandiziranso masula zigawenga, imeneyonso ndiye ndi mistake imeneyoyo. Tikuyenera tizikhala pasi ndikumakulozanso zala kunota inu mmene anapangira imfa imene, zimene anapangira imfa imene. Mukakhale pasi ndikumanoti yayi, zigandanga zitu muzilakwira, o zilakwiridwa zimenezi, izozo zitaphano nde sizina amene anaphedwa uja sanalakwiridwe eti? Zigandanga zilakwiridwe. Mwaonano zimene tikunena zoona kuti zigandanga zimayikidwa kumbuyo ndi anthu ake amene wawa, ma guy ake ndi amenewa amene amayikira kumbuyo zigandangazi, nkumanena chonchino kuona kuti no justice ingapeze kuti apangidwa served mu makhoti mwathu, eh? Inuyo mukuyankhula chonchimo, akanakhala zonena kuti amene ujaya anali mchemwali wanu, inuyo anjovu, kuti inuyo ajeni achairman akumene kwakulowa, akanakhala mchemwali wanu amene uyu, simukanabwezi muyankhula zimene muyankhula zeya. Ende muyankhulatu choncho foti muli kutali, koma muzayankhulirano anthu amene anapezeka zonena kuti imfa ija inakhudza mwa direct, akhoza kupanchani ndi zibakera. Ndikuwuzani, kuyankhula momangoyankhula kuti ayi, ife timveke kuti timatsata malamulo. Malamulo akati amene mumakhala busy so nkumatsekereza polisi kuti isagwire ntchito? Malamulo akati amene mumakhala busy kupanga twist malamulo mpaka zigandanga ndikumamasulidwa? Si inuyo kodinu? Ndinuyo to amene mupanga zimenezo maloyatu. Kumakhala pasi yonse ndeti ziyankhulatu kuti ndese mutithandizanso, Sukulu yanu yenera zipindulira anthu osauka, adzitha kumaona kuti iyayi, akuyankhulidwa chani, justice, chilungamo chikuoneka, dziko likuyenda bwinobwino, mukuthandizira zimenezo. Koma makhala namba 1 iso ndi kuti kumabwezeresanso chani polisi imene yagwirira ntchito muja, moti niyonse mukanakhala pasi ndikuyiomberako m'manja. Chingalakwike ndi chani ino kuombera m'manja polisi? Pese ife nde tikupitirizabe kuombera m'manja kuti bravo. Pamene pajapa apolisi aja achita bwino kwambiri. Apolisi, simunalakwitse. Ifeyo malamulo sitimatsata, koma simunalakwitse lompang'ono pomwe. Chifukwa chani? Pamene pajapa tumwapanga clear image yanu, confidence yanu tumwayipanga boost. Ifeyo ndekuti tikukhulupirirani zoti ntchito mukuta mukuyigwira bwino. Mwaona, mwationetsatu dzulo luna kuti ino ndakatakweru, mmadziwa ntchito ichi mmene mafufuzira mu intelligence chanchacha, zaito kuoneka bwino. Pamene paja simunapandeko munthu iyayi, simunaphwanyira ufulu amene ajawo amakafotokoza, and ntchito ija ndemwayigwira bwino kwambiri inu. Well done. Musamvere no anthu ngati awawa amenenso ifeyo tikumapezeka kuti mbali inake sakumati bowaso kwambiri ndi zimene akumachita, zomapanga kuti zigandangazi zipezeka kuti no zikupangano they are going scot free, mamonena kuti zimangidwe, zikumasulidwa. Muli maganizo pa nkhani imene? Ngati muli nawo, ayikeni mu comment section, koma mulemezanso maganizo anzathu akuti.